Nilhah pha ka sopite ho. Imacha dang ahipon ka ga seinom hi. Tukah lah hi chung Pathen in eipanpi uvin. Mipi nunao chapang gam le nam hou dinga kipedoh ho ham. Mitmu thei in Pathen in eipanpi nau akilangin. Ka ga seinom pen chu Pastor Evangelist hen lang, thempu ho hen lang, nunao chapang ho, kal le mao ogin a itaona Pathen in eisanpeh u ahi ti pa hi imu uvin. Hijeh chun kihambol u hitin. Ipi lang panga ikihambol diu ham iti. Toh ngai ngai je. Itao bang hung tao jing u hitin na. Pathen koma thum u hitin, kipa thu hung seipeh u hitin. Chule jan hi dunga thusoh hung kibol. YouTuber hon lungset tah in gamtin volunteer ho dona upload ji thei uvin kiti pen chu. Upload lou chu um nai, akisei le YouTuber masa ho hin upload pouvin na, kipa um lheh jengin. Imithana ho, igentheina ho, ikipana ho hi thang lha jeng tan na. YouTube neocha cha kiti le ka ga demna man, ka noise man ahipon. Subscriber 500, 1000, 2000 ho kho ivet le. Hoilai lai a hin kilah doh jiu ham video hi. I galkap ho, i nam sepai ho, i volunteer ho video hi athang jeng tan na. Kipapi chu mama jeng hi, lunggel a ikipa uva Pathen koma taona iman uva. I nam sepai ho, i galkap ho, i volunteer ho dinga kipa thu isei diu hi ikinoh ahin. A video ho chu thengpen ahi nge. Tulai chu social media khang hitai. Imacha chu kisel thei lou ding mong hitai. Hijongle lungset tah in keima a konin jong, hem le thal achoi nauva, pummei akichoi uva, apanlahna ho hihen lang, kipana ho hihen lang, aka le maona ho hihen lang, chule adang, video dang dang hijongle YouTube a hin upload hi kichu loi loi ji pou hitin na. Hinge, Pathen thu a ikimanchahna ho, video ho vang chu thuchom ahi. Hitia melma gadelna ho, ahung pachanna ho. Hiche ho jong hi hinge, akap ho chun ahin kap doh ahitai. Langkhat a YouTuber hinom ho chun lungset tah in mo upload pai ji hih uvin lang na. Video hung viral ho khom. Eiho le eiho kikah a vet diuva min ahin post jong hi maithei hin. Hijongle YouTube dang na gei pai pai ji in na. Hiche a hi kah lah a volunteer ho maman YouTuber ho demna ahin bol jiu ahin. Hiche hi neokhat vang YouTube account kihon thah hon gel them uvin lang. Lungset tah in. Hinge kihong imacha kahi pouve na, kabol thei jong umpoi. Tua pat in, i volunteer ho chalona na. UTV hihen lang. Gam le nam a dinga kipedoh ho, i galkap ho ti jeng ute. Amaho chalona phot phot hi YouTube in mo koi tapou te tia, Pakai mina ikiti mo ahin. Hinge, room sung khat a naga toupi uva nahoulimna ho ahilou le, naga nuikhomna ho vang akhoh poi, aga nuikhomna ho vang akhoh poi na. Hitia video coverage hung kibol a umnau camp ho, a duty post na ho, thing ho ang kimu jeng hilou le, amol le lhang ho ang kikap tha jeng na hiche ho, i melma teuvin ana veu le, ana mu talou. Chenam khat miching ho chun target nop asah diu ahi na. Hijeh chun i volunteer hon hung kimanchahna ho ahin thot kha, nahin thot kha u jong loi le gol ho duty gabol a, YouTube a deiman a video ga kithum ho, ti ho vang bol pou tin na. Ijem tia video hung viral kiti le second 30, minute 1, minute 2 ho vel kho WhatsApp a imu le kikoi tum u hitin, YouTube a mo post pai pou tin na. Hiche hi gel nom mo hih uvin lang ka YouTuber chan khompi hon, kei vang ima kahi poi na, ka thilbol namu uvin. Polte a kivon ho, volunteer ho chalona vang kamo koi ji pon na. Kana koi hong ka delete gam tan. Kipa me. Pathen phatthei boh uvin tukum hi. Eiho dinga kal le hagel na jong hi maithei ahivangin kum bul a pat na hi ikimanchah dan u hi vet le kipa nangin ani um tauvin na, gal nei ahivangin alangkhat in nam lamkai ho fel jeh ti daham. Kuki Zo chate hi Pathen in eiumpi mong mong uvin na. Pathen thangvah utin, ama koma kipa thu sei u hitin, zalenna dinga galsat ho dingin taona ha man man peh u hitin, adeh a sum le pai hung kidon ho jong hi phaten veto u hitin na. Hiche jong hi kiphal phal in. Lungthim thengsel in pe jeng u hite. Hijeh chun sum kidon iti teng le, koima chan alam louva sum mo don lou ahin na. Cho ding poimo um a, man ding poimo um a, nampi genthei tah jeh uva hi. Lamkai hon lunggel nei tah a hin don jeh u. Hung phal tah a i um jing diu. Imacha hi it cha lou hel a i um diu ti pa hi kahin phongdoh hin tin kasei nom pen chu. Tukum hi. Hoi deuva Pathen in eiumpi na jal uva, i galkapna hoa i lolhin u ahin na. Hiche ho hihen lang i kipana u, i kana ho hijongle, arms puma kivotna ho lungset tah in mo upload tapou te tia YouTuber neo neo hung kipan thah ho, loi le gol ho, naote ho, ka u te ho koma kahung tao hin tin. Akiphau se, aki YouTuber sa vang nei te hi uvin lang na, ka lunggel a hung um jeh a sei thei lou sasa kahin sei hin. Galkap ho chalona ha viral mong mong tan na, hiche hi nge WhatsApp mai mu ho chu a delete nom pan delete in tin. Ahivanga YouTube a ga koi pa hi bol da phot ahi tin na. Bol nom lou koi te tama tam mai chu. Civil a hung kivon a na loi khat chu soti hung doh a na ga houpi jong na, na ki upload thei hin na. Them le thal a choi a, akilah na ho, ahoulim na ho vang chu ha koi da tau tin na. Hiti chun YouTuber hi nom ho dinga chance um mama, leiset chunga YouTuber ho ha mi hao tah tah um tan. Olmo hi uvin lang na, eiho i hao lou vang uva. Kasei nom pen hethem un lang. Len na dia galkap ho lim video, kihoulimna hen lang, anui nau hen lang, an neh nau jong le. Tua pan upload tapou te tia. Keima personal a kahin sei hin tin, kei YouTuber group a duda join jong kahi poi na. Kavet kavet le dih kasah talou jeh a chu. Hiche thu kahin sei hin nom mo sa hi vo. YouTuber hi nom ho dinga jong lampi kihong jing, keihon hilou. YouTube ten ahon jing uva. Upload ding atam atam na, tu chung gal ho upload hi jong leu hen. Nom mo sa hi uvin lang kasei khel mal nei ngaidam uvin lang hichan chu hitante. Ka nam mite ho, ka janau salam kahin pe uvin. Galkap thei hon, kap un tin, akap thei lou hon, phaten pan lau hitin, in a um hon, jong bol te tamtah um in na, tu chung gal a. Chan chu hitante, kakipah.